Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula Habar Banua sabarataan, batamuan pulang wan kami di Ahad kamarian inilah. Nang hari ini ada nang hanyar, pina bungas langkar mengawani bubuhan pian. Wan ulun Aziza wan Wan ulun Nita Aprilia. Nah. Mengawani bubuhan pian sabarataan di Habar Banua nang kaya biasa kami handak menghabarakan habar-habar nang terjadi di Banua Kalimantan Selatan wan seperti episode-episode sebelumnya jua ulun wan Nita kena kehadiran narasumber lah. Bujur. Nang siap berbagi kisahnya gasan kita seberataan. Membahas apa kita hari ini, Nita? Hari ini membahas filosofi dari rumah adat Banjar. Nah, kita sudah berbahasa Banjar, membahas rumah adat Banjar. Bisa jua lah bubuhan pian ni rancak melihat rumah Banjar tapi kada tahu filosofinya itu rumah Banjar apa, ya. Nah, kayak Bubungan Tinggi, Gajah Baliku, nang kayak itu-kayak itu kan, Nita? Bujur. Nah, kena kita bahas sama-sama. Nah, intinya bubuhan pian jangan kemana-mana, kami handak mahabarakan dahulu lah. Tetap kawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula Habar Banua sabarataan masih mengawani Aziza, ulun wan jua Nita, kaya itulah mengawani buhan pian, buhan pian sampai mewadai kah mengawani kami lo, Nita lo. Bujur, sambil mangupi, bujur, supaya kada tulai kaya itu nah lah mengawani kami. Inggih. Jadi habar nang panambayan ngini kula lah mengenai tiga pangkalan gas LPG 3 kilo di Banjarbaru ditutup ujarnya. Aduh, hai. Inggih. Jadi panutupan diadakan marga panyaluran gas 3 kilo ngitu kada sasuai lawan panarimanya. Ai, kemana nih mencari gas LPG? Inggih, bujur. Jadi ngalih banar kaya itu lah. Tapi kaya apa gerang habarnya? Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Tiga pangkalan gas LPG bantuan di Komplek Wengga Kuda, Kalurahan Guntung Manggis, Banjarbaru ditutup Pertamina. Panutupan diadakan imbah kadapatan mun katiga pangkalan gas LPG 3 kilo ngini ditangguh mambagi kada sasuai lawan panarimanya, yaitu lawan masyarakat nang berhak manarima. Panutupan diadakan imbah ada lapuran warga parak situ, Aang, marasa liwar ngalihnya kulihi gas bantuan meskipun barumah parak pangkalan. Pangkalan ngini ditangguh labih mamilih maunjuk lawan pangecer atawa buhan lain nang kada berhak manarima. Lurah Guntung Manggis, Zikru Rahman, mamadahakan buhan sidin sudah tahu parsualan ngini. Sidin jua sudah barunding lawan Dinas Pardagangan gasan mancari jalan supaya warga nang taumpat rugi marga panutupan pangkalan gas LPG 3 kilo ngini. Salain ngitu, Kapala Bidang Perdagangan Dinas Perdagangan wan Parindustrian Banjarbaru, Ibu Jumiatun mamadahakan, badasar hasil pangawasan wan laporan masyarakat, buhan sidin tahu mun tiga pangkalan nang ditangguh malanggar, jadinya musti dihukum, yaitu ditutup. Selain ngitu, banyak warga nang kada kebagian. Warga hanya dibariakan kesempatan sehari haja wayah gas LPG 3 kilo datang ka pangkalan. Imbah panutupan ngini, masyarakat diharapakan kada takutan malaporakan ka Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarbaru mun ada pangkalan nang culas mambagi gas. Selain ngitu, pangkalan jua dipadahi supaya mambagi gas LPG bantuan 3 kilo sesuai lawan data nang ada di pangkalan sorang. Nah, kula-kula barataan, itu tadi informasi atau habar soal gas LPG lah, Jijah lah. Nah, habis ini kita ke berita nang selanjutnya nih, pemirsa ai, soal mencari gawian nang ngalih banar. Nah, kenapa tuh, Nita? Ini jadi ada penerimaan semalam di Gedung Sultan Suriansah. Nah, beritanya tuh nang kayak ini. Jadi penerimaan gawian yang diadakan di Gedung Sultan Suriansah semalam itu sudah berlangsung nih beberapa hari ya lo, dan lowongan gawiannya ini bamacam-macam sekalinya. Banyak sekalinya lah. Lawan jua karumpukan tabuka gasan buhan pencari gawian baik gadan di dalam maupun di luar negeri jua. Oh, berarti satuyuk banar bila semalam nang umpatan seleksinya nang kaya itulah di Gedung Sultan Suriansah lah, Nita lah. Napa aja gerang tuh gawiannya? Kita itihi kah habar nang sauting ini gasan bubuhan pian sabarataan. Dinas Katanagakarjaan wan Transmigrasi Kalimantan Selatan maadaakan panarimaan gawian nang mulai tanggal 15 sampai tanggal 17 Juli 2025 di Gedung Sultan Suriansyah, Banjarmasin. Panarimaan gawian ngini manyadiaakan sakitar 2.000 gawian gasan pancari gawian, nang dibagi badasar macam kalumpuk bidang gawian, nang kaya bank, kebun, tambang, wan parusahaan lainnya. Ada parusahaan dairah, nagara, wan luar negeri. Selain ngitu, Dinas Tanaga Karja manyadiakan layanan konsultasi wan pambuatan kartu kuning atawa AK1 gasan buhan pasarta. Kapala Bidang Pambinaan Palatihan Produktivitas dan Panampatan Tenaga Karja Kalimantan Selatan, Ibu Indah Fajarwati, mamadahakan palayanan ngitu gasan manyamanakan buhan pancari gawian gasan mancari gawian. Acara panarimaan gawian ngini mambari kasampatan gasan buhan pancari gawian gasan mamilih gawian nang sasuai lawan kahandak wan kabisaan sorang. Nang kaya Edo mamadahakan mun panarimaan gawian ngini jadi kasampatan gasan buhannya, nang kaya gasan mahasiswa semester pahabisan. Panarimaan gawian ngini ditutup tanggal 17 Juli 2025. Buhan pancari gawian kawa gasan manyalurakan bakat wan kaahlian nang sasuai lawan kahandak wan kabiasaan sorang. Nah, kula, itulah tadi habarnya mengenai gawian-gawian. Mudahan bubuhan pian nang umpat habarnya baik kaya itulah. Iya, lakas dapat gawian. Bujur, amin. Nah, kula, kita balik pulang ke habar yang selanjutnya. Ujarnya ada Majelis Ulama Indonesia atau MUI kaya itulah matan lima provinsi di Kalimantan maadakan rapat bersama daerah. Nah, bajudul manguatakan gawian MUI sebagai palayan umat wan jua panegak keadilan gasan kebaikan sabarataan nih, Ta ai. Inggih. Baitu jua kagiatan ini jadi wadah silaturahmi sakaligus wadah nang pas gasan menyatuakan pandapat wan cara menghadapi bamamacam masalah di Kalimantan. Berarti penting banar jua peran MUI ini nih, Ta lah. Bujur tuh lah. Jadi ini informasinya penting banget sagan buhan pian. Langsung aja kita umpati habarnya. Rapat barsama nang diadaakan buhan MUI matan Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Barat, wan Kalimantan Utara ngini mambahas bamacam-macam masalah penting nang baakibat langsung lawan umat, tautama di daerah Kalimantan. Umpamanya, masalah pembangunan Ibu Kota Nusantara atawa IKN, MUI memutuskan bahwa sebagai gawian utama nagara nang sudah ditatapakan lawan undang-undang, pambangunan IKN musti ditarusakan sampai tuntung wan baguna gasan sabarataan rakyat Indonesia. Masalah lain nang jua jadi parhatian ialah pamakaian sumber daya alam, tautama bidang pertambangan batu bara nang jadi panghasilan utama di Kalimantan. Dalam partamuan ngini, MUI maingatakan bahwa kegiatan pamakaian sumber daya alam musti mahatiakan dasar kagunaannya. Mun kada baguna nyata gasan umat, maka partambangan dianggap kada sasuai lawan ajaran Islam, malahan bisa jadi haram. Rapat ngini jua jadi palajaran gasan gawian nang sudah disapakati wayah tahun lalu. Diharapakan rapat ngini kawa manguatakan karja sama lawan pamarintah sabagai kawal bagawi mambangun masyarakat wan panarus nang harat gasan Indonesia Amas 2045. Wayah rapat ngini, MUI sa-Kalimantan bajanji tatarusan jadi palayan umat wan kawal pamarintah manjaga karukunan wan mambari bantuan gasan pambangunan bangsa nang badasar ajaran Islam wan kemanusiaan. Kula, itulah tadi habarnya mengenai MUI nang lagi rapat bersama lima provinsi di Kalimantan. Mudahan ada habar baiknya mengenai kemajuan di Kalimantan jua, kaya itulah pelayan umat tadi ujarnya. Mbah ini bubuhan pian jangan kemana-mana, banyak lagi nang handak kami sampaiakan. Gasan bubuhan pian ada habarnya mengenai oplosan jua mbah ini. Nah, bubuhan pian nang penasaran lah tetap kawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua, inggih, masih masih lawan kita badua. Iya, bujur, babulik pulang lawan kita. Masih di Habar Banua kaya itulah. Banyak banar pang habarnya lagi handak kita sampaiakan, Nita lah. Nah. Tadi ujarnya ada baras oplosan. Nang apa ngitu, Nita? Nah, jadi Jijahai, ini ada barita lo tentang baras premium nang dioplos. Ya. Jangan-jangan kita temakan nang itu jua. Nah, iya pang. Maka tuh premium tulisannya. Ih, makanya. Nah, jadi pemirsa ai lah, imbah adanya tamuan nih dari paridaran baras premium oplosan oleh Kementerian Pertanian wan Satgas Pangan Polri. Jadi Dinas Perdagangan wan Perindustrian Kota Banjarmasin ini melakukan pengawasan nih terhadap paridaran baras premium oplosan. Kada hanya menyasar retail aja nih ya lo nang modern kaytu, pemirsa ai, tapi jua pengawasan nih cagar dilakuakan sampai ke pasar tradisional jua. Oh, jadi sabarataan rata, sabarataan kana kaya itulah diawasi supaya kadada nang ngarannya baras oplosan gitu, Nita lah. Ini merugiakan masyarakat. Ini bujur. Nah, kita itihi gin lah habar nang sauting ini supaya buhan pian tahu nang mana pambedanya. Manindaklanjuti adanya tamuan paridaran baras oplosan ulih Kamantrian Partanian RI dan Satgas Pangan Polri, Dinas Pardagangan wan Parindustrian Kota Banjarmasin diungkapkan Kepala Bidang Panguatan wan Pangambangan Pardagangan Disperdagin Kota Banjarmasin, Faisal Akli, sudah melakukan tindakan capat dengan pengawasan wan inspeksi mendadak ka lapangan. Matan hasil sidak, menurut Akli, pihaknya mendapati beberapa merek baras premium kamasan nang masuk dalam daftar produsen nang disalidiki Kementerian Pertanian wan Satgas Pangan. Pangawasan jua pacang dilanjutakan ka pasar tradisional gasan mamantau paridaran baras kamasan nang kabanyakan dijual ulih padagang. Maski damikian, pihaknya masih mahadang arahan lanjutan matan pusat. Kayapa kalanjutan wan salusi matan tamuan baras oplosan premium ngini? Nah, pemirsa, mudahan tadi lah beritanya tuh kawa mainfoakan sagan buhan pian melihati nang mana baras premium oplosan tadi lah. Jangan sampai buhan pian tetukar nang itu. Nah, inggih, rugi banar kita rugi banar. Mengeluarakan duit banyak-banyak ya lo, tapi sekalinya oplosan kita dapatnya. Inggih, wan mudahan jua nang bajual baras oplosan ni lakas kada maulangi lagi kaya itulah nang tadapat kaina. Nah, kula-kula Habar Banua, kita balik pulang ke habar nang selanjutnya. Ini jua mengenai baras lah, tapi nang belum jadi baras, masih banih. Masih banih. Ini masih banih. Jadi bamula banih ujarnya ada bacungul di partanian Kartak Hanyar, Kabupaten Banjar kaya itulah, diharapakan kawa menghasilkan banih nang bagus. Tagal di wayah ngini baimbaian datangan masalah marga dikarubuti burung ujarnya banihnya. Inggih, saking bagusnya kaya itu dikarubuti burung pulang kaya itulah. Gasan mangurangi burung supaya kada bakarubut, patani ini maulah alat supaya burung ni bajauhan matan tali wan seng jua diulahnya. Oh, jadi ada caranya. Inggih, ada caranya supaya bajauhan burung ni. Nang kayapa gerang lah cara mausir burung nang bakarubutan banyak liwar ngini? Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Bamula banih bacungul maulah bubuhan patani himung. Tagal sasain baganal maulah hawatir, marga dikarubuti burung nang rancak mamatuki banih nang hanyar bacungul. Matan pangakuan patani di Kartak Hanyar, Kabupaten Banjar, baratus burung saban baisukan mangarubuti banih nang hanyar bacungul. Gasan manyiasati mamburu burung ngini, sapalih patani maulah alat nang sadarhana, matan seng wan kaleng, ada jua nang maulah matan kentongan pelastik nang digantungakan imbahitu dibunyiakan pas burung datangan barumut. Manurut salah saikung patani, Sarina, nang harus manyadiaakan waktu manggoyang-goyangakan alat nang dilahnya gasan mamburu burung. Sarinah wan bubuhan patani nang lain mangharapakan ada salusi matan burung-burung nang bakarubut mamakani banih nang hanyar mancungul. Lamun tatap dibiarakan, cagar banih habisan dipatuki burung, pacang rugi bubuhan patani. Nah, pemirsa, itu tadi lah informasi mengenai tentang kaya apa caranya petani tadi mausir burung, mengkarubuti banih tadi lah. Hanyar handak jadi baras. Inggih, supaya bagus hasil panen kita. Ih, dikarubuti. Nah, habis ini pemirsa masih banyak lagi informasi sagan bubuhan pian. Jadi jangan ke mana-mana, tetap di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kula Habar Banua masih wan ulun Azizah wan jua Nita mangawani bubuhan pian di Ahad kamarian. Masih saparo tadi habar nang kami sampaiakan. Kami handak melanjutakan pulang supaya bubuhan pian tuh tahu kaya itulah habar-habarnya apa gerang nang ada di Kalimantan Selatan ngini. Bujur. Nah, informasi atau habar nang selanjutnya ini pemirsa ai, mengenai tentang tahun ajaran baru nih, Jija. Tahun ajaran baru. Bila tahun ajaran baru nih semangat banar lo. Inggih, bujur, dasar bujur. Hanyar masuk sekolah. Iya, apalagi hanyar minggu-minggu ini lo, minggu semalam kah? Nah, jadi ternyata Jija ai, tahun ajaran hanyar di 2025 ini lo sudah resmi bamula di Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat Nur Huda Martapura Kabupaten Banjar. Nah, jadi ini dari Kabupaten Banjar nih. Di sana ujarnya ada lebih dari 200 peserta didik yang hanyar meumpati masa pengenalan lingkungan sakulah matan paket A, paket B, ada jua nang paket C. Oh, jadi MPLS kah kaya itu ujarnya bahasa wahini tuh nah. Bujur. Ulun karindangan. Singkatannya. Inggih bujur, kita zaman dahulu sakulah-sakulah kaya itu lah. Itu rami-raminya ya. Bujur, maubati rasa rindu kita, kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Memasuki tahun ajaran baru 2025, Lembaga Pendidikan Kesetaraan PKBM Nur Huda di Martapura, Kabupaten Banjar, bamula melaksanakan pengenalan lingkungan sakulah atawa MPLS. PKBM Nur Huda menerima 200 lebih peserta didik hanyar, termasuk gasan paket A nang satara sakulah dasar, paket B satara manangah panambayan, wan paket C satara manangah atas. Pasarta didik di PKMB Nur Huda paling banyak palajar sakulah kada formal, nang handak baisian ijazah kasataraan gasan pandidikan wan pakoleh gawian nang labih baik. Dengan tatarusan maningkatnya jumlah pasarta didik, PKBM Nur Huda baharap ada dukungan labih matan pamarintah atawa pihak nang tarkait, supaya sumangat balajar masyarakat tatap tafasilitasi gasan pamarataan pandidikan di sabarataan lapisan. Wayah ini total pasarta didik di PKBM Nur Huda labih 380 ikung. Sakulah kasataraan tarakreditasi ngini hanya baisi anam ruangan gasan balajar. Dalam rangka MPLS. Nah, jadi supaya diketahui. Sudah 2 tahun SDN 2 Landasan Ulin Utara Banjarbaru balajaran saadanya, yaitu balajaran hanya sabuting ruangan, marga kakurangan kelas tapaksa aula sakulah dihalat balajaran. Sakulah nang ada di Kacamatan Liang Anggang ngini jua sawat mamakai ruangan kelas bagantian. Aula nang dihalat lawan triplek ngini murid kada duduk di kursi, tapi duduk di lantai wan meja gasan balajar gin bubuhannya mambawa sorang matan rumah. Kaadaan ngini kada kawa kada, marga ruang kelas di SDN 2 Laura nang kakurangan padahal balajaran musti tetap diadaakan. Kapala Sakulah SDN 2 Landasan Ulin Utara, Bapa Nurdin bapadah, balajaran di aula nang dijadiakan kelas ngini kada baik. Marga kakurangan kelas nang inilah nang kawa digawi. Buhan murid nang balajar di aula ngini ialah kelas 3A, kelas 3B, kelas 3C, wan kelas 3D. Di SDN 2 Landasan Ulin Utara ngini baisi 23 rombongan balajar matan kelas 1 sampai kelas 6. 19 balajar di kelas, sedangkan ampat rombongan balajar di aula. Selain ngitu, mun handak maulah ruang kelas hanyar, kada mungkin, marga sapalih tanah sakulahan masih baluman tadata di wadah pamarintah Banjarbaru. Buhan guru baharap ada jalan nang lakas manambah kelas ngitu supaya balajaran lancar. Nah, kula-kula itulah tadi habarnya mengenai sakulah-sakulah nang hanyar masukan kaya itulah, ada nang mahimungi MPLS, masa pengenalan lingkungan sekolah, ada jua nang ujarnya sudah ada kegiatan belajar mengajar kaya itulah, tapi tadi kekurangan ruang kelas. Imbah ini banyak lagi habarnya kula-kula, bubuhan pian jangan kemana-mana, tetap lawan kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula seberataan babulik pulang lawan kita, lawan Jijah di Habar Banua. Nah, ini informasi nang selanjutnya nang semalam pina viral di sosial media. Napa itu, Nita? Nah, biasanya kita melihat tabrakan di jalan, nah, ini di sungai, pemirsa ai. Oh, bujur. Ini pas banar sauting ini tabrakan kapal di Sungai Barito, ujarnya kula ai. Jadi ujarnya ada kantor Kesyahbandaran wan Otoritas Palabuhan atawa KSOP Kelas 1 Banjarmasin gitulah, masih menyelidiki nih terkait tabrakan kapal Dharma Kartika 2 wan tongkang batu bara di Sungai Barito. Nah, ini semalam pian melihat videonya, Nita? Ih, melihat, ngeri banar jijah. Ini. Ada nang memvideo matan apa ngarannya keloteknya tuh, nah, parak banar. Pas lagi lewat jua sidin lah. Makanya. Ini jarang-jarang pang ada tabrakan tapi di sungai, seribu sungai, tabrakan tongkang kaya itulah. Nang kaya apa gerang, penyebabnya apa, gambarannya nang kaya apa, kita itihin lah barang sauting ini gasan bubuhan pian. Kantor Kesyahbandaraan wan Otoritas Pelabuhan atawa KSOP Kelas 1 Banjarmasin menyelidiki terkait tabrakan kapal penumpang KM Dharma Kartika 2 wan tongkang BG Pulau Talu-Talu 802 dan ditarik tugboat Kris Omega 1. Kajadian ngini terjadi di Sungai Barito wayah kapal balalu di jalur nang sama, tagal matan arah nang basubarangan. Tabrakan kada kawa diliung, nang maakibatakan rabit 100 mitir di lambung kanan KM Dharma Kartika 2. Samantara bagian hadapan kapal tongkang rusak, Kepala Seksi Keselamatan Berlayar KSOP Kelas 1 Banjarmasin, Nikodemus Rante Tampan maungkapakan, penyelidikan masih jalan tarus, pihaknya baupaya mangumpulakan data wan katarangan matan nahkoda serta kru kapal. Samantara proses perbaikan kapal, KSOP masih mahadang rekomendasi matan Biro Klasifikasi Indonesia wan Inspektur Maritim, termasuk gasan docking wan pamariksaan teknis. Kadada kurban jiwa dalam kajadian ngini. Sabanyak 398 panumpang selamat wan 145 kandaraan di kapal dalam kondisi aman. KSOP Kelas 1 Banjarmasin managasakan komitmennya menjamin keselamatan pelayaran serta mencegah taulangnya kejadian nang sama di perairan Sungai Barito. Sajumlah pangandara sapida mutur talihat katakutanan wan langsung mamutar arah wayah mangatahui razia di kawasan Jalan Ahmad Yani, kilometer 6 Banjarmasin. Kada hanya malawan arus, beberapa pangandara jua wani manarobos lampu habang wan parak manyarempet patugas. Untung, patugas berhasil manghindar wan kada maalami luka nang sarius. Dalam operasi ngini, nang bakandaraan dalam pangaruh minuman baalkohol. Bubuhan ngini langsung dibawa ka posko pangamanan gasan diproses sasuai katantuan nang berlaku. Kasat Lantas Polresta Banjarmasin, Kompol Edwin Widya Dirot Sahaputra mangataakan, operasi ngini digawi gasan manindaklanjutiakan karasahan masyarakat wan babalapan liar di kawasan ngini, sakaligus bagian matan Operasi Patuh Intan 2025 nang dilaksanaakan ulih Polresta Banjarmasin bersama Denpom, Dinas Parhubungan, wan Satpol PP. Dilaksanaakan sacara hunting wan stasioner di beberapa titik rawan palanggaran. Dalam operasi ini, patugas berhasil maamanakan 85 kandaraan, tardiri 79 sapida mutur wan anam mutur. Nang palanggarannya saparti kada mamakai helm, mamakai knalpot brong, kadada bisi spion, sampai plat nomor nang kada sasuai. Patugas jua mahimbau bubuhan urang tuha supaya labih maawasi kakanakannya, tautama dalam panggunaan sapida mutur. Jangan biarakan anak maubah spesifikasi kandaraan, wan pastiakan kakanakan kada kaluar sampai bamalaman ari gasan kasalamatan barsama. Nah, lah balih pulang kita ka wisata ngarannya Kabun Kacang nih, Ta ai. Aduh, ai, raminya. Jadi ada di Desa Batu Ampar, wayah samingguan ngini mandadak jadi tarkanal banar di beberapa konten media sosial. Iya, ada melihat lah, ada melihat. Inggih, konten kabun kacang kaitu nah. Jadi ngini akibat ada kabun kacang ampun warga nang ada di daerah Pagunungan Maratus nang bapamandangan sing bagusan. Nah, liwar hijau banar, bungas banar, bungas banar lah. Rasa handak ka sana. Ke situ pang. Balum jua handak jua ka sana. Imbah mahabarakan gin lah kita bakunjangan ke wisatanya kabun kacang. Nah, bubuhan pian handak tahu jua kaya apa indahnya, itihi gin habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Wayah samingguan ngini, ratusan warga matan bamamacam dairah di Kalimantan Selatan mandatangi Pagunungan Maratus, pasnya di Desa Batu Ampar. Kadatangan warga ngini kada lain gasan piknik di wadah terkenal atawa viral nang hanya satahun sakali di Kabupaten Tapin. Wadah piknik nang didatangi ngitu ialah kabun kacang ampun buhan petani baukuran babarapa hiktar. Pamandangan di Bukit Kacang ngini manampilakan pamandangan bengkeng nang hijau wan asli sarta kadada di daerah kota. Pangunjung nang datang banyak matan Banjarbaru, Banjarmasin, wan matan daerah lainnya di Kalimantan Salatan. Jarak nang harus dijalani gasan masuk ka kabun kacang ngitu yakni labih kurang sepal lawan jalan nang banaik. Ongkos gasan ka Bukit Kacang nang kaya bayar parkir sapeda motor 5.000 wan motor 10.000. Ampun kabun kacang, Siti mamadahakan inya kada marasa takutan wayah tanahnya dijadiakan wadah piknikan gasan masyarakat. Malahan, inya mangaku pangunjung tarus datangan, kada hanya gasan bakodak sorangan, tapi jua mamasang kemah gasan marasaakan kabungasan langit malam di Bukit Kacang ngitu. Nah, pemirsa, habis sudah habar sagan bubuhan pian kami sampaiakan. Nang terakhir tadi wisata rami banar lah, Jijah lah. Bujur. Iih, pina pemandangannya bagus banar. Jadi bila bubuhan pian jua tulakan ke sana, jangan kada ingat di-upload ke sosial media. Supaya takanal kaya itu banua kita lah. Ih, bujur. Nah, imbah ini Jijah ai masih ada lagi. Jadi buhan pian jangan balih dulu ya lo. Inggih. Masih amun habis kopi buhan pian tambahi pulang. Tambahi pulang. Karena habis ini kita kedatangan narasumber yang Kita handak bapandiran, Ih, bapandiran masalah filosofi rumah adat Banjar. Nah, pinanya rami banar kaya itu lah. Jadi buhan pian handak tahu kaya apa garang makna filosofinya, jangan kamana-mana, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula sabarataan masih lawan kami di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, nang kaya kami padahi di awal tadi, hari ini kita kedatangan narasumber spesial nang siap babagi kisah wan ilmunya gasan kita sabarataan. Amunnya bapandir masalah Kalimantan Selatan ngini, kada kawa lapas lawan kakayaan budaya nang liwar banyak banar lah, Nita lah. Salah satunya adalah rumah tradisional Banjar. Nah, mulai dari ukirannya, mbah itu jua arsitekturnya, filosofi-filosofi dari apa gerang makna-maknanya nang ada di rumah Banjar Kalimantan Selatan ngini, khususnya nang ada di banua kita ngini lah. Kita sudah kedatangan panggiat dari rumah Banjar nang banyak tahu daripada kita nang anum-anum ngini lah, Nita lah. Nang sudah siap berbagi gasan bubuhan pian sabarataan jua. Ada Bapak Rusman Suryanata Effendi. Nah, selamat datang Bapak di Habar Banua. Apa habar pian? Alhamdulillah, habar baik. Alhamdulillah baik. Nah, sesuai lawan tema kita hari inilah, kula-kula, mengenai filosofi ornamen rumah Banjar, Nita ai. Kayaknya banyak jua nang penasaran sudah lah lawan rumah Banjar ngini lo. Lawan jua kita tuh wahini ngalih melihat rumah Banjar tuh di mana. Amun yang paling jauh nih tulak misalnya ke Jakarta di Taman Mini, ada rumah Banjar, tapi seutingan itu aja. Bujur. Bila di Banjar nih Jijah ai suah melihat di Sungai Jingah tuh nah, tapi kada banyak lawan kampung jua Banjar tuh lah. Nah, tapi padahal sebujurannya rumah Banjar nih banyak banar jenis-jenisnya. Nah, amun kaya itu langsung kita takuni lawan ahlinya aja. Karena sidin ini penggiatnya langsung dari rumah adat Banjar. Bujur, langsung turun kaya itu lah. Bujur. Nah, anu, Pak Rusman, kisahakan pang, kaya apa gerang awal mula rumah Banjar tuh bisa muncul kaya itu nah, nggih, bisa ada di Banjarmasin atau mungkin di Kalimantan Selatan lah kaya itu. Kaya apa awal mula jadi rumah Banjar nih ada, habis itu lawan jua ujar banyak banar jenisnya kaya itu nah. Jadi kita nang anum-anum ini handak jua lah, supaya kawa melestariakan jua kita menjaga. Bujur, lawan jua mengenalinya kaya apa kaya itu, inggih. Ya, jadi rumah adat Banjar tuh sebenarnya ada dua kategori. Jadi rumah pra Banjar sama rumah Banjar. Nah, yang mana yang rumah kategori pra Banjar itu sudah ada sebelum berdirinya Kesultanan Banjar tadi. Jadi yang masuk ke rumah adat Banjar itu, kata Sultan Suriansah, siapa yang diam di Banjarku, maka dia jadi orang Banjar. Nah, saat itulah ada yang rumah Banjar tadi. Nah, lalu untuk fase-fase rumah adat Banjar itu yang pertama tuh ada empat dulu. Inggih. Jadi kada langsung jadi ke-12-nya. Jadi fase pertama itu kan rumah bubungan tinggi, itu untuk kediaman. Jadi bukan istana. Oh. Kediaman sultan. Habis itu yang kedua, rumah Gajah Baliku. Ketiga itu rumah Balai Laki, dan keempat itu Balai Bini. Untuk Gajah Baliku ini untuk kediaman istri raja atau permaisuri. Nah, Gajah Baliku pala. Untuk Balai Bini, Balai Bini ini untuk kediaman putri raja. Jadi yang mana anak-anak raja itu sebelum diserahkan ke istana itu belajar di situ, dilajari di situ dulu. Jadi kayak apa cara bemasak, apa segalanya. Nah, habis itu di sini ada lagi Balai Laki. Balai Laki pala. Nah, Balai Laki ini untuk punggawa kerajaan dan bentuknya tiga ini, empat ini nggak boleh dirubah, sudah ada pakemnya. Jadi semuanya untuk anjungan itu sama bentuk sendang langit. Oh, berarti yang kita lihat misalnya di Taman Mini tuh itu yang apa ngarannya? Yang Bubungan Tinggi. Oh, Bubungan Tinggi yang sagan didiami raja kayak gitu kah? Iya. Sultan, kesultanan. Oh. Jadi untuk fase pertama tadi, jadi fase ini belum ada lagi ornamen kaligrafi itu. Jadi awal-awal pertama kesultanan. Jadi ya itu yang dipakai ornamen tumbuh-tumbuhan. Jadi ornamen-ornamen ini macam-macam. Iya. Jadi ulun tuh banyak menyalin sama foto-fotonya. Jadi kemarin tuh hampir 5 tahun lah mencari apa ini logo yang ornamen-ornamen ini. Nah, jadi ornamen yang banyak dipakai di Banjar itu daun jeruju, galang-galang. Habis itu ada lagi ornamen yang menurut ulun tuh asli, asli ya punya apa nih, Banjar, itu pucuk rabung. Pucuk rabung. Pucuk rabung, inggih. Ulun suah jua melihat itu pucuk rabung. Rabung. Iya. Jadi yang kebanyakan tahu itu buah kanas saja tadi. Inggih. Nah, padahal manggis ada jua ornamennya. Nah, lalu untuk filosofi-filosofinya tadi, kayak untuk ornamen pucuk rabung. Nah, pucuk rabung itu filosofinya itu ibarat apalah, kada mau mati tadi sebelum jadi paring tadi. Nah, habis itu kalaunya pucuk rabung itu biar ditindih kayak apa aja, biar ada batu di atasnya tetap tumbuh. Tetap tumbuh. Nah, filosofinya di kekuatan. Jadi di rumah adat Banjar itu jadi filosofi tolak bala. Nah, kalau yang pucuk rabung tadi, nah pucuk rabung itu banyak dipakai di apa? Di baju pengantin biasanya, di bagian batis sini. Oh, inggih, Nah, itu ada pucuk rabung. Bujur. Nah, itu habis itu ada ornamen teratai ada. Nah, kalau teratai, bunga teratai. Inggih. Nah, itu banyak di apa? Di baju rumah sasirangan ada, ada. Untuk filosofinya itu kalau teratai itu walaupun hidup di lumpur, tapi tetap menampilkan keindahan lah. Inggih, bujur, bujur, bujur. Jadi di kehidupan sehari, walaupun kita hidup di mana pun, kita tetap berpatokan dengan apa yang kita yakini gitu. Jadi kada terpengaruh, jadi kuat filosofinya. Nah, habis itu ada lagi filosofi untuk buah manggis. Nah, kalau buah manggis kan kalau filosofi umum tuh biarpun di mukanya hirang deh, di dalamnya putih. Di dalamnya putih, Nah, bujur. Itu filosofinya. Lawan jua rasanya lah. Rasanya. Nah, padahal tuh ada filosofi lain lagi. Kalau buah manggis tadi. Jadi buah manggis ini filosofinya kejujuran padahal. Oh, inggih. Berapapun jumlah tampuk manggisnya di belakang, sama dengan isinya. Oh, iya, Nah, Oh, bujur. Kalau filosofi di Banjar. Jadi banyak banar lah dari, inggih, dari manggisnya banyak banar filosofinya lah. Jadi filosofi manggis ini bagus ditingkuti tadi. Iya. Jadi apapun yang diucapkan orang di muntung tadi sama lawan di hati tadi. Kelakuannya jua, apalah. Jadi filosofi yang ornamen-ornamen ini di rumah adat Banjar itu jadi isim biasanya itu. Jadi apa, Pak? Doa. Oh, Isim. Jadi doa. Oh. Jadi orang masuk ke dalam rumah kayak ada pucuk rabung itu menjaga keselamatan tadi. Sama yang ada kan kemarin buah kanas itu nah. Itu kan buah kanas tuh kalaunya di wasi itu membersihi wasi tagar tadi. Jadi Karenanya masam lah, malah, inggih. Jadi menghilangkan niat yang kada baik kalau ke rumah. Oh, iya, bujur, biasanya tuh jajahai sebelum masuk ke rumahnya bujur-bujur tuh lo, ada bahasanya tuh apalah, selasar kah apa tuh lo, pasti di mukanya tuh ada kanasnya lah, malah dua Itu identik banar pang mun Banjar malah. Iya. Nah, jadi ada lagi ornamen, ornamen galang-galang sama tali bepintal. Itu di mana, Pak? Itu biasanya di kandang rasi. Oh, kandang rasinya. Kandang rasi. Kita masuk ke depan tuh ada ornamen kandang rasi namanya. Inggih. Nah, itu ada galang-galang sama tali bepintal. Nah, kalau galang-galang ini persatuan anu filosofinya. Nah, sama dengan tali bepintal tadi. Habis itu ada daun jeruju. Daun jeruju ini umum dipakai. Jadi letaknya pun di mana pun bisa tadi. Oh, inggih. Bisa dipilis atau di mana-mana. Jadi kalau daun jeruju itu filosofinya itu sama tolak bala. Tolak bala. Jadi Kalau nya ditumbuhnya kan itu menangkal supaya tikus jangan masuk ke rumah. Nah, biasanya, tapi di sini tulak bala. Tulak bala. Nah, jadi ornamen rumah adat Banjar itu ada perpaduan beberapa suku di sana. Jadi ada suku Dayak, Cina, Islam, dan Melayu. Jadi ada Ini terbagi jua Pak lah, jadi empat suku Pak lah. Ya. Nah, mungkin boleh dipadahi jua Pak nih, berkaitan dengan suku-suku ini, apakah ada perbedaannya untuk masing-masing rumah adat Banjarnya? Jadi masing-masing di sini berkolaborasi. Jadi kayak untuk ornamen dari Cina itu kalau kita melihat itu ada lambang yin yang di boga melati situ. Oh, iya. Nah, itu jarang dilihat orang misalnya. Itu ada lambang swastika. Sekilas pang itu Pak lah. Amun orang kada menahapi bujur-bujur. Bujur. Kada terlihat lah. Iya, iya, iya. Disamarkan tadi. Iya. Nah, itu kan dari Arabnya ada, itu nanti ada kaligrafi. Untuk Melayunya tumbuh-tumbuhan tadi. Oh, Nah, untuk ornamen Dayaknya itu bisa ada jamang di atas itu. Nah, ukiran jamang, jamang pucuk. Jadi kalau jamang itu di rumah Betang itu ada. Tapi di sini di rumah adat Banjar dipakai pucuk rabung tadi. Oh, diganti pakai pucuk rabung tuh lah. Iya. Nah, jadi dari ornamen adat Banjar itu masing-masing ada hitungan juga. Oh, inggih. Hah? Hitungan juga. Jadi naik tangga, salah berarti naik tangga tuh harus ganjil biasanya. Oh, biasanya kan Kalimantan Selatan ini identik lawan memang Ganjil. Inggih ganjil Pak lah. Habis itu ada apa, kandang rasi. Jadi kalau mau mengukur atau mau menghitung pasti ganjil tadi. Sama untuk apa, pagar sama lelungkang tadi. Inggih. Sudah pakemnya kayak itu Pak lah. Jadi kalau kada tujuh, sembilan, paling sedikit lima biasanya. Paling sedikit lima. Berarti ada hitungannya lah, kada asal baulah, ibaratnya handak ulah rumah Banjar nang kaya asal ulah-ulah aja lah, padahal sudah ada pakemnya mulai wayah bahari sudah. Nah, sama habis itu ukuran rumah itu ada pakemnya juga. Jadi zaman dulu tuh kada pakai meteran. Nah. Pakai apa, Pak? Jadi pakai depa pemilik rumah tadi. Hah? Jadi berapa? Yang nang ampun rumah ini lah, baukur awak kayak ini lah, Pak. Nah, lalu diukur ini berapa ukurannya tadi. Nah, makanya dulu ada beberapa adik-adik dari arsitektur mengukur kan mau pas. Nah, memang karena ukuran apa nih? Sesuai dengan awak nang ampunnya, Pak lah. Nah, tadi kan ada empat sudah tadi. Inggih. Nah, habis itu dari fase ini ada lagi, ada fase sudah ada ornamen sudah bertambah lagi. Jadi ada namanya Palimbangan, Gajah Manyusu, Palimasan. Nah, habis itu Palimasan ini ada lagi cacak burung. Cacak burung. Nah, tuh, dari rumah ini. Nah, jadi untuk rumah Palimasan. Palimasan ini yang ampunnya ini alim ulama atau tokoh masyarakat. Nah, ini kan difilosofikan ini kalau kita warga lewat di depan rumah itu, oh, ini rumah alim ulama. Ada etikanya kayak itu lah. Beda jua kalau. Nah, jadi dilihat dari jenis rumah Banjar itu, Pak lah. Palimasan ini berarti biasanya tokoh masyarakat, alim ulama. Ya, habis itu ada Gajah Manyusu. Gajah Manyusu. Nah, Gajah Manyusu ini kaum pagustian. Nah, kebanyakan begelar Gusti ini. Iya, iya, iya. Nah, jadi zaman dahulu itu kalau warga mau menemui raja tadi lewat di sini dulu. Oh, kada kawa langsung ke rumah anu jahai. Jangan. Ke rumah sultan ya. Ini kada terima kita lewat anu dulu lah, jalur nang teparak dulu. Nah, itu ada Palimbangan. Palimbangan ini untuk kaum saudagar. Oh, inggih. Palimasan, habis itu ada cacak burung. Cacak burung ini kalau zaman ini tuh PPL pertanian, tapi zaman itu mantri pertanian. Oh, bahasanya lah. Inggih. Jadi kalau nyebut pandir dua orang tuha nang kelahiran tahun 40-an, PPL tuh nyebut mantri. Mantri. Oh, mantri oh, berarti zaman bahari itu menteri itu PPL ya lah. Jadi sudah bagus dulu tuh disempurnakan ini rumah ini, rumah ini. Jadi karena memang dulu tuh kada dapat nama kemungkinan tadi. Gila, bujur lah. Jadi ini rumah. Mengarani atau menomori rumah ini lah, pakai itulah. Mengenali, mengenalinya. Nah, jadi dari ini sudah perlahan-perlahan sudah masuk ornamen-ornamen tadi. Jadi ornamen-ornamen ini sudah berkurang, ornamen bentuk yang apa? Yang bentuk dari empat buah rumah ini tadi ini sudah berkurang. Tapi kalau dari empat buah rumah ini, walaupun kada pakai anjungan, tapi tetap mewakili dari rumah tadi. Kayak rumah apa? Kayak rumah Gajah Manyusu, walaupun kada ada anjungan kiri kanan, tetap Gajah Manyusu ngarannya. Habis itu kayak Palimbangan, walaupun kada beanjungan tadi juga, tetap Palimbangan ngarannya. Sudah ada perkembangan dari sini. Iya. Ornamen itu sudah ada, ornamennya tuh sudah kayak apa lo? kurang lah ornamen tadi, ornamennya ukiran-ukiran. Tapi malah ada menemui kemarin di daerah Martapura itu ada ornamen bintang David. Hanyar kah itu, Pak? Lawas tuh, tahun berapa tuh nih. Nah, ternyata bintang Daud tadi sudah ada masuk sini, tapi bukan Yahudi yang masuknya tadi. Itu lambangnya itu ada lambang piramida, lambang piramida ini sama piramida terbalik gitu. Oh iya, yang biasanya. Nah, di sini kalau nya di Banjar itu lambang piramida tadi itu kejantanan, kalau yang kebalik itu kesuburan. Nah, ternyata itu ada di ajimat, di wapak tadi. Wapak Pangeran Antasari rasanya. Nah, logo itu ada. Nah, berarti sudah ada perkembangan logo-logo luar tadi. Masuk jua ke Banjar kaya itu, Pak lah, ornamen-ornamen rumah Banjarnya. Iya. Nah, habis itu tadi ada sudah delapan. Nah, habis itu ada lagi rumah adat Anjung Surung. Anjung Surung. Tadah Alas. Tadah Alas. Nah, habis itu Bangun Gudang. Apa, Pak? Bangun? Bangun Gudang. Bangun Gudang. Bangun Gudang. Bangun Gudang. Bangun Gudang. Nah, Bangun Gudang ini banyak di Sungai Jingah. Oh, nang ini yang rancak kita tamui di Sungai Jingah tuh apa ya, di Kampung Banjar Sungai Jingah. Ya. Nah, tukang pedagang tadi. Oh iya. Inggih, inggih, inggih. Cocok aja ngarannya Bangun Gudang lah. Nah, ini rumah ini jadi jarang nih orang banyak yang tahu nih rumah apa ini. Ternyata dari ada ulun cek dari Sungai Jingah sampai Alabio sana, ternyata punya kaum pedagang punya. Makanya rumahnya tuh kayak ada kios. Kayak gitu. Gudang kaya itulah, sagan maandak barang-barang dagangan. Iya. Karena memang Tapi memang ditinggali, Pak. Tinggal. Ditinggali sebenarnya nih, Kayak ada kios. Iya. Nah, jadi zaman ini sudah ornamen sudah berubah. Nah, berubah-berubah, sudah ada kaligrafinya. Tapi yang fase ketiga tadi sudah zaman ya, Pak, yang zaman Gajah Menyusu sudah ada kaligrafi. Mungkin saat itu sudah datang Datu Kelampayan. Nah, lalu ornamen kaligrafi sudah timbul. Sudah muncul lah, inggih, inggih. Inggih. Oh, jadi Sebuting lagi tapi, Pak, tadi empat lo. Sebutingnya apa yo? Habis Bangun Gudang, Bangun sebuting Gudang, lagi. Tadah Alas. Tadah Tadah Alas, Anjung. Anjung Surung. Anjung Surung. Sebutingnya, Pak. Bangun Gudang itu sudah lah. Inggih. Bangun Gudang, apa lagi satu gitu lah. Dia ada 12 tadi. Iya. Inggih, ada 12 malah, tapi banyak banar pang liwar. 12. Jadi ada, jadi kalau kayak rumah lanting sama rumah joglo itu masuk pra Banjar. Oh, pra Sudah ada, sudah ada di sebelum Kerajaan Banjar. Nah, buktinya apa? Inggih, inggih. Jadi pernah membaca buku itu dari Muller, ada lukisan rumah lanting, tapi rumahnya itu rumah betang, jadi ada di Kalteng. Nah, berarti rumah ini sudah ada sebelum pra Banjar tadi. Nggih. Habis itu di Sumatera itu ada rumah rakit namanya, bentuknya sama. Mirip lah, Pak lah. Jadi rumah ini rumah apa, adaptasi dari suku Melayu ke Banjar. Rumah lanting sama rumah joglo itu. Iya. Nah, rumah joglo, tapi di sini ada rumah balai seba namanya. Nah, kalau balai seba tuh atapnya tuh tumpul, jadi mirip lawan apa, joglo. Nah, tadi. Jadi kembali ke filosofi tadi lagi. Inggih. Nah, jadi rumah Bubungan Tinggi itu kecil, halus lawangnya nih. Lawangnya nang halus, Pak lah. Satu aja, jadi ada sebagian kenapa jadi halus, maka rumahnya ganal. Nah, itu kita ke dalam, masuk ke dalam rumah tuh kita sopan betunduk dulu. Oh, maknanya. Tapi Pak, kasta paling tertinggi dari rumah Banjar ini Bubungan Tinggi berarti, Pak lah, yang ditempati sultan. Oh. Jadi kan dari rumah Bubungan Tinggi dia ada penampik. Penampik bawah, penampik tengah, penampik atas. Nah, jadi itu kan ada untuk anak-anak di mana duduk, kita bisa bacaraan. Oh. Nah, jadi sudah ada. Habis itu kan di ruang tuh ada ornamen watun tadi. Nah, penghalat antar ruangan tadi. Jadi kalau nya Bubungan Tinggi itu, ya tadi banyak filosofinya tadi. Nggih. Bilanya itu pang, Pak, kan 12 nih, macam-macam lawan yang mendiami kan tergantung strata sosialnya tadi ya, anu, kalau masyarakat umum nih, Pak, masyarakat biasa aja, mendiaminya di jenis rumah Banjar apa bahari tuh? Nah, tadi jadi dari setelah karetnya setahun 1930-an sudah stop meulah rumah Banjar tadi. Oh. Nah, lalu berubah jadi rumah jengki. Nah, itu kada lagi batasan. Kada ada kasta lagi, Pak lah. Bahkan urang kita wahini kawa di Bubungan Tinggi gitu, Pak lah, maulah Bubungan Tinggi kawa. Nah, jadi kalau untuk Bubungan Tinggi itu banyak tadi rumahnya. Kalau nya yang tahu kan di Teluk Selong sini aja, padahal banyak lagi. Jadi sampai ke hulu sungai sana. Jadi di daerah apa, Paringin ada. Jadi itu buktian bahwa itu kediaman raja tadi. Malah-malah kalau di daerah Martapura tuh harusnya ada enam tuh deh yang Bubungan Tinggi. Cuma jarang dilihat orang tadi. Kalau Banjarbaru satu ada di Cempaka. Di mana tuh? Oh, di Cempaka. Itu rumah jenis apa tuh, Pak? Bubungan tinggi. Oh, bubungan tinggi jua pala. Jadi tapi masih bujuran otentik kayak bahari banar masih anunya lah. Habis itu bubungan tinggi itu ada dua nih, ada dua versi, versi Banjar sama versi Hulu Sungai. Oh, beda jua. Jadi orang tuh jarang banget yang tahu itu bubungan tinggi itu aja. Oh. Nah, padahal ada, kalau kita lihat bujur lah misalnya kita ke daerah Banjar itu kadada kan nih apa tangga naik ke atas kadada, yang ada penampik kayak. Nah, kalau nya apa rumah bubungan tinggi Banjar. Tapi kalau rumah bubungan tinggi Hulu Sungai, penampiknya tuh hilang, pakai tangga semuaan. Oh, karena mungkin anu kah, Pak, itu yang membedakan tuh atau karena mungkin dari apa ya geografinya mungkin di Hulu Sungai kan di sana pegunungan atau daerah ini, kalau di Banjar kan mungkin lebih ke rawa atau lain sebagainya, apa itu mempengaruhi jua kah, Pak? Kemungkinan. Cuma kalau yang pakai tangga tadi rata-rata tinggi-tinggi tadi. Jadi yang sampai hari ini yang sebenarnya selain Teluk Saum tuh ada di daerah Marabahan. Itu lebih tua lagi rumahnya. Nah, kemarin waktu menelusuri ke sana, malah-malah ada bekasnya, Pak. Peluru. Zaman itu, zaman waktu sekutu menyerang di Marabahan, rumah itu berapa kali dibom. Jadi ada kelihatan nih bekas Bekas pelurunya. Oh, bolong kayak itu kan. Ini mulai bahari jua lah. Ya, jadi hambar peluru di naik menggugurakan ke bom tadi. Oh. Iya, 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 iya. Jadi kada terdengar. Masih ada sampai wahini. Nah, bubuhan pian tadi handak tahu, nah, handak melihat kayak itulah. Jadi rumah Banjar itu kan kada hancur karena Oh, inggih, bujur. Karena hitungannya lain, lawan jua ukurannya lain. Sudah dikira-kira banar kayak itulah sesuai lawan jua kayak itu tadi ada filosofi tolak bala, tolak balanya mungkin itu bisa jadi anu membantu jua kayak menghalau kayak itulah jadi pelindung. Jadi hambar lah masuk misalnya ada yang niat tadi. Jadi kan suatu dangar pang itu nah kalau rumah Banjar Bubungan Tinggi dibom atau zaman apa gerombolan dihancur. Jadi yang kebanyakan tuh hancur dimakan waktu tadi. Iya, iya, iya. Karena kayu lah pala. Tapi kita kayunya pakai kayu ulin tuh lah, Pak. Kayu ulin. Mulai bahari sudah mungkin. Anu, iya. Kayu ulin tuh ujarnya semakin lawas semakin kuat jar. Itu kayu besi lo jar. Ini bujur sambatannya kayu besi. Zaman dulu tuh memasang ulin tuh kada berabah kayak ini, berdiri kayak ini. Oh, iyalah, Pak. Jadi ada. Jadi mula rumahnya. Jadi kenapa pakai berdiri kayak ini? Supaya banyu hujan itu turun langsung ke bawah. Kalau nya miring kayak ini, tetahan tadi. Oh, inggih. Lalu mulai capat jabuk tadi. Oh, nang kayak itu. Nah, kawa diumpati wahini kita mula rumah berdiri nang kayak ini. Perhitungan orang bahari itu mulahnya kayak apa supaya bagus tadi. Kayak apa? Bahari itulah kadada bahasanya mun kita sekarang belajar arsitek. Bujur. Nah, itu bahari kadada. Bahari kadada. Datang mana buhan sidin tuh tahu, artinya kan bujur-bujur menelaah ibaratnya lo kayak apa nang bagusnya sampai ke filosofinya sekuat dan sedalam itu bahasanya. Nah, itu nah maulah rumah aja ada hitungannya ya lo. Iya. Ya. Sampai kawa bertahan sampai wahini yo. Kita masuk ya kayak doa atau dia ada, jadi ada buah kanas jadi hambar. Inggih. Hambar masuk ke dalam misalnya ada orang niat kada baik apa-apa tuh. Terus ada daun jeruji sampai ke rumah itu sampai bentuk ini kan apa bentuk bubungan tinggi itu kalau di bawah ini dingin kayak ber-AC itu. Bujur. Bujur. Bila masuk ke rumah Banjar itu, bujur. Bisa bujur dingin-dingin banget amunnya kayu-kayu ulin. Makanya dari apa pemilik rumah tuh banyak yang usia-usia tua tadi. Jadi sehat. Jadi yang apa nih lawangnya tuh ganal, tadi kada halus tadi. AC alami. Nggih. Nah, tapi Pak, itu kan bahari lah banyak lo lawan jua ibaratnya arsiteknya lah bahari itu banyak kayak gitu nah handak beulah rumah nih mengukir segala macam kada seberataan kawa lo, tapi wayah ini pang masih ada lah Pak orang tuh yang ibaratnya bahasanya arsiteknya khusus rumah Banjar lalu jua mengukir-ukirnya itu kan kada, itu perlu keahlian khusus, habis itu tahu filosofi dan lain sebagainya. Di mana menemuinya wahini tuh, Pak? Jadi untuk pengukirannya ini banyak kalau sungai. Semalam ada sempat ke apa daerah Liang Anggang, Liang Anggang dulu ada yang mengukir, ternyata sudah ampihan tuh ini mulai. Oh. Sudah generasi ketiga. Jadi entah kada lagi kah yang memakai. Jadi ini yang kayak ukiran-ukiran Banjar ini malah-malah untuk dekorasi pengantin pun kada memakai lagi, pakai ukiran diganti gabus. Nggih. Jadi yang ini yang dibanyak itu gasan apa alat musik biasanya ukiran. Oh, inggih, di alat musik masih Jadi anu itu lah. Aja. Jadi memang sudah kritis banar mau ukiran Banjar ini maka ornamennya ada, cuma yang tukang ukirnya kada ada. Nah, serba salah. Nah, itu dicari tuh lah. Iya, bujur. Nah, kita pulang nang anum-anum ini melanjutakan pulang lagi lah. Bubuhan pian nang supaya kawa kaya itu lah jadi panarusnya. Pemerhati pelestari rumah Banjar kaya itulah. Mbah itu jua tadi, Pa, pian bepadah ada ornamen-ornamennya tumbuhan-tumbuhan kaya itu pala banyak banar. Amunnya hewan kaya itu kada boleh lah tapi, Pa, amunnya di kita kaya itu. Jadi sebenarnya bentuk hewan tadi cuma disamarkan, disamarkan tadi jadi apa bentuk kaya apa, kaya di atas itu nih. Di atas itu ada pucuk bubungan itu. Itu kaya burung anu nih, burung egang mengepak gitu. Cuma disamarkan. Disamarkan jadi tumbuhan kaya itu, Pa lah. Cuman sebenarnya kalau dilihat dari jauh tuh kaya hewan jua kaya itu, Pa lah. Artinya kada boleh kah, Pa, pakai Iya, amunnya dasar bujur hewan gitu atau hewan kaya Emang kita ada, mungkin ada pengaruh dari agama. Dalam rumah tuh kada boleh ada Oh, inggih, nah, benda yang hidup tadi. Iya, ibaratnya Kalimantan Selatan ini kenal religius lah, kaya itu. Jadi memang menyesuaikan dengan apa yang diajarkan dalam agama, ibaratnya lah. Jadi kaya pucuk apa, pucuk pilis yang di ujung rumah tuh kan bentuknya bentuk, kalau samar-samar jauh tuh kaya bentuk naga. Cuma disamarkan ukiran-ukiran tadi. Nah, jadi ukiran itulah kekayaan tadi. Nah, jadi kalaunya ukiran tadi tuh kada menggambarkan jenis rumah adat Banjar, tapi itu kekayaan, kekayaan pemilik rumah. Zaman dulu tuh kada ada lukisan nih. Nggih. Nah, lalu rumah itu kalaunya banyak ukiran tadi, Inggih. Itu sugih orang berarti. Oh, nah, ya itu langsung kelihatan pemirsa. Bujur, bujur. Melihat dari rumah. Di rumah. Lah, di rumah ya lah. Tapi mun zaman bahari bisa jijahai, walaupun kastanya terlihat jelas kaya itulah, kada kaya wahini lah yang bisa apa ya, ibaratnya menjudge kaya gitu nah. Inggih. Ya lo, mun bahari, tapi sudah, sekarang sudah disamaratakan aja, pala kada apa-apa. Artinya bila kita handak maulah jua rumah bubungan tinggi tadi kaya itu. Iya. Jadi ukiran, kalau handak melihat ukiran-ukiran yang tuha itu daerah Marabahan. Oh, Marabahan. Nah, lengkap sana. Bubuhan pian bila handak melihat rumah Banjar nang ibaratnya itu yang paling tuhanya pala Yang tuhanya. Daerah Marabahan. Di parak mana tuh, Pak? Karit pang lah, jadi itu ada sempat mendata sampai 40 buah rumah. Jadi Oh, berarti menyebar. Menyebar. Di Marabahan. Marabahan. Oh, inggih. Jadi di sana yang tahunya rumah bulat tadi. Nah, rumah bundar tuh yang tahunya situ aja. Padahal di belakang tuh ada bubungan tinggi, ada balai laki, malah ada yang warna emas tuh sampai wahini kada luntur warna emasnya itu. Oh, itu emas bujuran apa, Pak? Bisa asa emas bujuran itu. Ornamennya tuh. Nah, kita bakunjang kita melihat emas, emas bujur mulai bahari. Jadi rumahnya sudah hancur nih, jadi ukirannya masih bagus lagi. Oh, malah warna emas tapi hancur lah, jijah lah. Karena kada didiami lagi kaya itu kah, Pak? Kada didiami bisa jua, apa, atau sudah apa, ahli warisnya sudah. Memang sudah anu lah, inggih. Nang kaya di Sungai Jingah tuh gin jijah lah, munnya kita melihati lo, banyak jua nang sudah pina jabuk, padahal sayang banar lah, itu tuh bagus amunnya, apalagi di pinggir sungai kan, misalnya kita bakunjangan nang inggih, jadi aset kita jua kaya itu lah, gasan tempat wisata pelestarian. Sama kan kalau di Martapura di Teluk Selong. Padahal tuh di daerah Batuah tuh ada tuha jua, tapi telindung rumah orang gitu. Jadi pemerintah daerah kada melihat tuh ada bubungan tinggi. Iya, tapi masih asli jua, Pak lah, rumah bubungan tinggi lah, Pak. Di Kampung Jawa tuh ada, di Bincau ada. Nah, masalahnya nih, jadi kenapa terlewatkan itu nah? Padahal habis itu di daerah Pandak Daun tuh malah berdekatan ada bubungan tinggi. Tapi ini sudah 4 tahun terakhir sudah hancur nih. Sudah hancur lah. Tapi ulun penasaran kan, Pak ai, ngarannya rumah Banjar nih kan ibaratnya sudah ada dari bahari lo sampai wahini dan kada banyak lagi nih yang kawa kita lihat ya lo, yang utuh bujur-bujur dasar apa ya lah, sagan dikunjungi lah bahasanya. Ada kah, Pak, kaya dari pemerintah tuh memperhatiakan atau khusus kaya itu nah menggaungkan agar rumah Banjar nih ibaratnya lestari lah kaya itu. Nah, jadi tahun berapa itu ada dari pemerintah Kota Banjarmasin, ada mesan miniatur kemarin, miniaturnya dari miniatur. Kolom, nah, Inggih. Jadi ulun miniatur jua. Jadi dari 12 rumah adat Banjar tuh ada di rumah Ano. Oh, inggih, bujur. Bujur. Iya, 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 iya. Inggih, ulun Nah, tuh jadi, nah, tuh ulun mulahnya kemarin tuh. Inggih. Oh, pian maulah. Berarti pian ukir jua nih. Maulah jua miniatur. Oh, miniatur khusus lah. Iya. Kan sidin ini kan jua desain ujar tadi bujur, tuh. Bujur. Nah, mendesain jua, jadi kawa maukir jua kula ai sekalinya. Jadi lengkap kalau handak melihat bentuk rumah adat Banjar itu kayak apa. Jadi di sana tuh ada di rumah Ano. miniatur-miniaturnya lah datang situ ya lo. Nah, kada kerasa nih, Tai, kita sudah ada di penghujung waktu terakhir, Pak. Mungkin inggih pesan-pesan harapan pian gasan ke depannya kaya itu nah lah. Banyak banar kita nih handak tahu lagi sebenarnya nih, Ta lah, mengenai perkembangan dari rumah Banjar nang ada di Banua ngini. Menurut pian apa garang papandangan anak-anak muda nih, nah, sejauh ini nih, tentang sadarnya akan rumah Banjar nih yang pian lihat, Pak? Jadi kalau nya ke anak muda, menurut ulun kada, kita kada kawa menyalahkan tadi. Kalau anak mudanya. Mungkin kita sebagai apa, kalau misalnya gurunya ada pendidikan sekolah harus ada tuh nah pendidikan masalah rumah adat Banjar tadi. Kalau nya ke media sosial, ini kan arahnya sudah kurang nih. Arah ke media sosial sudah kurang masalah budaya nih. Banyak ke FB Pro apa gitu nah, sudah mulai berkurang. Jadi minim. Memang sangat minim tadi masalah nang apa, masalah budaya, terutama rumah adat Banjar tadi. Berarti harus kita pulang nih, Ta lah, anak-anak muda. Bahasanya ini menggaungkan. Inggih, bujur, jangan kalah lawan sidin. Sidin ini sudah bujur-bujur mau langsung kita berataan ilmu-ilmu hari ini, kaya itulah, Ta lah. Ya, kemarin pun kada sengaja tadi rumah adat Banjar ini. Di tahun 2010 dulu pertama. Oh, sudah mulai 2010 pian, Pak lah. Jadi waktu itu maulah miniatur. Salah miniatur tadi. Ditawakan orang ini salah-salah. Nah, itu penasaran langsung ke rumahnya. Oh, berarti belajar mulai datang kesalahan. Bujur. Nah, akhirnya sidin jadi penggiat wahini. Ini dasar bujur lah, langsung bujur turun. Iya, itu nah, karena menahapi sidin langsung. Iya, bujur-bujur dari 2010 lah ya itulah. Oke, luar biasa. Ini luar biasa banar, jijahai ilmunya lo. Bujur. Nang kita kada tapi tahu nih jadi tahu. Alhamdulillahnya hari ini jadi tahu kaya itulah sekalinya ada 12 rumah Banjar wan jua filosofi-filosofinya. Nah, mungkin ada yang handak pian sampaiakan lagi, Pak, gasan masyarakat nang manuntun Habar Banua hari ini supaya tarus kawa melestariakan wan menjaga rumah Banjar. Nggih. Sekali lagi ingin Bapak, mudahan dari acara ini jadi bahan referensi gasan anak-anak. Amin. Nah, mulai awal tadi sudah ulun sampaikan walaupun sedikit, padahal masih banyak lagi. Nggih. Itu hanya permukaan, jahai, tadi itu. Kita kada cukup setengah jam nang kaya ini nih, Ta ai. Kaina pulang kita bekisahan lah lawan Pak Rusman. Terima kasih banyak pian sudah kawa hadir di Habar Banua wan babagi kisahnya wan kami sabarataan. Nah, akhir kata kula-kula sabarataan, terima kasih buat pian sudah mengawani kami hari ini, rami banar kita bakisahan rumah Banjar, bahasa Banjar, kaya itulah. Jadi buat pian sabarataan jangan kada ingat tonton tarus Habar Banua setiap Ahad kamarian. Nah, ulun Aziza pamit. Dan ulun Nita Aprilia pamit. Pak Rusman jua pamit. Terima kasih dan buhan pian sabarataan, jangan supan babahasa Banjar.